Bueno, tal y como lo vieron en el reel, me he comprado la figura de Shadow de Sonic 3, la película, de la marca Jakks Pacific, y es para mayores de 3 años. Aquí está Shadow, es una figura muy bonita. Aquí están los personajes principales. Luego le vamos a dar la vuelta. Como ya les dije, esta figura es de Shadow de Jakks Pacific, como lo ven, de Sonic 3, la película. Aquí está la información del personaje con 5 idiomas diferentes. Primero está el idioma inglés, luego francés, luego español, alemán e italiano. Pues esta figura lo compré en la tienda Oesle. Me costó 99.95 soles. Y por acá, aquí hay otras figuras exclusivas de la misma colección. Aquí está Sonic, Tails y el Dr. Robotnik. Le vamos a dar la vuelta a la figura. Ahora sí, toca abrir. Ok. Y ahora sí, ahora tendremos que cortarle estas piezas de aquí. Bueno, ya sacamos los hilos, ahora vamos a sacar la figura. ¡Wow! Miren lo impresionante que es esta figura. Tiene articulación en los brazos, en la muñeca. Y aquí otro por la articulación de los brazos. Tiene movimiento, articulación en la cabeza. Y parece que tiene articulación por el torso. También tiene articulación en las piernas. Y por aquí también le puede mover por los pies. Cerca por los pies. Tiene un montón de articulaciones y está muy espectacular y bonito esta figura. Tiene hasta siento todos los detalles de la piel, que está muy bien hecho. Aquí está bien fabricado, con un buen resultado. Todos los detalles de los pelitos me encanta. Me encantan los brillos de los ojos. Están muy bonitos. El hocico también está bien hecho. Lo que más me impresiona es la boca. Y este pechito de aquí que está aquí. Me encanta el detalle. Un montón. Me encanta cómo quedó este resultado final. También se le puede mover todos los dedos. Fíjense en esto. Se pueden mover sus dedos. Está muy bonito. Este sí me ha gustado. Me ha gustado bastante. Me ha gustado mucho. Se mueve todo. Así es que así puedes formar muchas poses divertidas. Gracias a estas articulaciones puedes formar muchas poses, o te puedes inventar muchas poses muy divertidas para hacerlas con Shadow. También puedes hacerlo con los otros personajes. Puedes hacer poses de batalla o algo así. Bueno, me ha encantado esta figura. Me impresionó bastante. Me ha impresionado mucho. Muchas articulaciones tiene. Y como aquí lo muestran en la bolsa, dice que puede tener hasta 22 articulaciones. Es muy sorprendente cuando lo quité de la bolsa. Aquí está el Shadow. El guante también me gusta. Bueno, ahora sí, hasta aquí podemos dejar el video, porque ya hasta aquí hemos terminado. Ahora sí, hasta pronto.